Unapoota unafukuzwa na nguruwe katika ndoto zako, hii sio ndoto nzuri sana. Kwa sababu kumbuka, nguruwe ni mnyama ambaye sio msafi, ni mnyama mchafu sana. Sasa unapoota unafukuzwa na nguruwe, maanake ni kwamba unafuatiliwa na roho ya kukata tamaa, lakini vile vile unafuatiliwa katika ulimwengu wako wa kiroho ili uchafuliwe kiroho. Ninazungumzia kuchafuliwa kiroho, sio kimwili, uchafuliwe kiroho. Lakini vile vile ni roho ya uadui ambayo inafuatilia maisha yako. Kwa hiyo ni lazima uanze maombi ya nguvu sana na uikemee hiyo roho ambayo inatumwa kwako, kwa mfano wa nguruwe, kwa sababu unajua nguruwe ni mnyama mchafu. Nguruwe akaagi sehemu safi. Nguruwe ni mtu ambaye ni mchafu. Kwa ina maana wanataka kukuchafua katika namna ya kiroho. Yawezekana kazini una kibali kwenye ndoa yako. Kwa hiyo nguruwe huyo sasa atakapokukamata ama kukuuma, tayari anakutupia lile roho la uchafu, la kuchafuka kiroho, la kukataliwa, la kukata tamaa. Kwa hiyo yakupasa uombe sana.